Those that are married, you know say sex dey sweet if you no dey find pikin. Okay, you no know? People wey don marry, wey dey find children, know wetin I dey talk. Doctor go prescribe your wife give you. Say, fuck her two in the morning, two in the afternoon, two in the night. Okay. Fuck dey sweet now because you dey carry different girls. Hey! Yes, yes, yo, they call me Shortcut, Nigeria's finest comedian, Africa's superstar. You're about to watch the most hilarious video on the internet today. I said it. Watch and enjoy. Ladies and gentlemen, coming up stage right about now is the Otta One of comedy. Make some noise for Des Toko! Baba Simba, Omusen, Alomu Sodo, Ojagadaka, Patapata, Obalaka, Alobalaka. All right, my name is Des Toko. My full names are Ogene Kohoyan, Ogene Burian, Onabi Desmond. I'm a comedian by birth. They call me the comedy catalyst, Otuta one of Nigerian comedy. You know me, the one of Adesokpe Kingdom, the other Ben Koyese one of Nigerian comedy. Karo, you dey hear me? Good. Latest best comedian of the year, the Humor Award, concluded last week Sunday. Dino clap because Dino collect award too. Dino collect award now. I shock when they call you. Which category you win, sef? Dino, talk to me now. Me and you collect this award. No worry. Talk to me. Something personality of the year. Best humor personality of the year. Dino. Stay your politics. Leave us now. How you go feel now? They just dey give politician award. They call gimme. DJ, I want enjoy. Where the DJ? Can I hear enjoy? Let's start the show properly. Enjoy now. You don't know enjoy. Hey, techno. Hey, God. This DJ. Oh. All right. Normally, I would say I'm a comedian. I funny. I don't get fans here. I funny. My brother, this life sweet oh, when you hold. Not be when you hold people. If you get money, enjoy. If na 10,000, enjoy 10,000 na own. Na im make dem dey carry ashawo 500, some dey dem dey carry 2,000. God just go the way take program this enjoyment. Dino. Okay, you be 2 million. Now, Dino, Dino, correct guy, oh. Dino, how you dey do am? As in, your phone dey go for public, but private, who you be? You get your own network. Okay, they call wrong number. Which one you give me? Go ask people. I know the also people. You dey hear me? Ambassador Caro, tell her now how we take dey. This life, you just get the way take dey. Before, Ambassador Caro, now they sit down front oh. Ha! Don't look down on anybody. That time, he and E-Money. The way comedian take hail you, I know say you quick broke. Ah! Any small thing comedian just come. Ambassador Caro in the building, he go throw me. Now they don remove the ambassador. You imagine ordinary funny boy, they call you Caro. Funny boy, not try that rubbish next time. Ambassador Caro, see as he put am. And you no help me that time oh. See this life, blood is thicker than water because you be my brother. And you no help me oh. Na only advice you give me. You say? Who broke? No, Dino no fit broke oh. Ah, Dino no fit broke. The last time when he broke, he sell one Rolls Royce, abi? You get assets, you prepare for broke. I shock. I see Dino motor for jiji.com. I shock. How much you sell am? 1 point wetin? Okay, Rolls Royce, e shock you, abi? Na Black Friday now. Hello, my brother. The money don enter. Call Isabella. Come around. All right, let's start the show properly. My guy, come. See, when God blow your whistle, whether you wear jersey or you tie wrapper, you play for the match. God don blow your whistle. See the way the show take dey like this, so men don come out for you. Keep on this momentum, my brother. You know say success be like pregnancy o. You just see the woman carry belle, you no know how many times they fuck am. Wisdom. Dino, wait, Dino, na me dey give am like this. Okay, you dey give people money, you dey give me thumbs. No, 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 give me this one. Dino. Dino, I will help you if you no help me. Such men dey go. Such, oh, this life no be to get o, to give. Such men dey go. He call me there. Say, Des Soccer, I'm sorry, I cannot watch your performance. I understand. No say how such men be. No really dey fit dey crowd too much. Just give me 200. Say $200. Say just take. He say I don give Dino four. He go give you. Una dey work together. But wait o, not wait, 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 wait. Let's open up. Na tailor such men dey do. You know say this country, they no dey know your real work o until they catch you. Let's start the show properly. Sure be. Now, I'll be talking about poverty and success. If you are poor, so that you know where you dey. If you are successful, you know where you dey. First of all, let's define poverty. Poverty is your inability to afford your need. While success is your ability to afford anything without bothering anybody. Am I communicating now? Get money o! When I say hustle, make dem no use tinted glass carry your wife pass you. This I talk anyhow. Hustle. You dey family, your sister wed, they no invite you. When you dey vex, say we no wan disturb you. True, true. You know why? Who wan give you transport to go back? All of us, any small thing wey just come, una go follow. Any small thing wey just come. Now, e get one thing wey all these girls dey take now. They call am Molly. E dey Abuja. Money changer for Cubana for Lagos. He wan enter Cubana, na he see small, small girls. All those girls wey no get surname. They take Molly. He no know wetin be Molly o. He just ask, "Wetin be that?" They say, "Molly." Now he ask, "Wetin e dey do?" They say, "Dey make you happy unnecessarily." Now he say, "So if I take am, I go happy?" They say, "Yes." Now they give am small. After 40 seconds, now Molly start to dey work. Money changer with 6 million. He come dey happy. They come dey play the money wey we get o. E no go finish. Money changer dey throw. Hype men dey shout. All these hype men dey shout, "Hey, money changer money." No be say spread the money, pay me. The next day, money changer come, he say, "Where you dey?" I say, "I dey house." "You see wetin happen yesterday?" I say, "For club." I say, "Ah, Baba, na God do am for you. So if I dey go astray, you no fit advise me?" Leave it. Oh God. Who dey tell you say education na scam? Go school. Even though this country no dey encourage am. Go school. In case you use mistake, travel. My friend, wey they catch with Igbo, Indian hemp is a bailable offense. Because he no go school, make he write statement. He sit down near who get murder case. You know say copy murder case? He dey jail now. Bailable offense. Koboko. I no get sense, na now you know. Una go dey shout, "No work easy." If they do Yahoo, e no easy. If they do Ashawo, e no easy. They dey pray all those people. As una dey so, one Yahoo boy dey native doctor house now. They put calabash for head o. E no easy. One of my guy do Yahoo 10 years. He never pick. Dem dey pick am. One day I call am, "Come here. How you dey do this your Yahoo?" He say he get two clients. One dey Mozambique. One dey Iran. You know, as me and I dey talk, na the one wey dey Mozambique flash am, him call call. Dem dey wear different things. So I get one Yahoo boy now. Any small thing, he go just wear tortoise for neck. You know wetin to wear live tortoise for neck? The way they waka sef, you are una dey God. Yahoo boys. 9 years he no pick. Now we come find out who him client be. No know say him client dey India and na native doctor. Bible say even the family of the poor avoid him. I don come up for comedy o. I wan motivate you to hoe. See, everybody go come, go shout Dino. Everybody go come, shout Dino. People wey get money pass Dino dey here o. I lie? Dem dey here now. If no be Skywise now, Skywise dey there. He hoe, young boy wey dey do well. Other people, where dem? Dem dey. But because Dino dey give publicly. Money wey we get, you understand the joke, abi? You no go finish, oh. Amen. Na so my joke dey be o. This is the only opportunity I can talk my mind publicly. Yeah, Dino. If I finish, I go say, "Come out tomorrow, 10." If time no dey pass 10. Hello, comedians. E dey pass 10? Come 10. Go switch your phone off 9:59. All right. Now let me educate you. Those that are married, you know say sex dey sweet if you no dey find pikin. Okay, you no know? People wey don marry, wey dey find children, know wetin I dey talk. Eh? If you dey find pikin, fuck na work o. Ọmọ yẹn pa. DJ, wait. Doctor go prescribe your wife give you. Say fuck her 2 in the morning, 2 in the afternoon, 2 in the night. Okay. Fuck dey sweet now because e dey carry different girls. Hey! Hey, I hope you enjoyed that video. Guess what? I need you guys to like this video, share the video, and subscribe. If my guy, run am for me now. Peace out.